purana kheti khan. Kuni dhan thala laga kheti ase de etu. Moikhan la side te toh ajikali eman saman de ase. Mokai aro etu kuni dhan, millet. Kheti jai ase de. Hello everyone. Kheti te jai ase de. Etia toh sam hoi jai ase. Almost 3 baji enia hoi jai ase. Kali morning kam toh kali morning kuribole ase. Kali din te toh kali joldi jabole para nai koile toh kam bhabna nishina nahobo. Etu karne olop safe hobole karne evening te bacha moi jun jai ase. Bishi bhari bukhina ase, dhan bukhina ase, aro kha lua enia bukhina ase. Kheti bishi dur ase. Etu karne dukh bi bishi paise. At least 1.5 hour toh already berai dina ase, aro bi lamba berabole ase de. 1 hour toh nalagibo etia toh. Olop rasta toh dur hoa karne shortcut, shortcut nami ase, etia namibole ase. Enika jai ase de. Ephale etu la kheti side phale aha time te toh moi nijor laga bosti laga side dikhe. Oh, phale cloud te dikhi ase. Etu jaga ase. Bishi enia dur hoa karne visit kuribole napari kena ase, bishi morom ase. Nijor laga, nijor janam hoa laga bosti laga jaga ki ki dikhi na toh bishi morom ase. Thanda ase, aji toh manu bi kheti te nai. Kali hi sob dhan khan, dhan toh dhalibole bishi bhag toh kali ahi jabole ase. Aji toh bacha moi jun ekdam silent, ekdam thanda thanda para jai ase de. Rest kuribole rukhi kena etu nami jabole ase toh na, namibole la time. Etia toh punchi ase nohoi. Utu te rest kuribo de. Olop khang toh olop bhari ase, etu karne bacha toh rest kuribo koi thaki ase. Olop rest kurina jabo de. Etu toh rasta te etu chameleon toh bishi log pai ase, taikhan la season ase naki. Chutu, dangor, kala, boga, alag alag color bi ase. Pure green na. Etu toh kinia la color te ghas te bohe, tai la color enia hoi jai koi de. Khang, saman toh bishi bhari hoa karne olop dukh paise, bacha moi jun yate rest kuri ase. Rest kurina etia toh yate nami jabo de. Shortcut nami kena aru bi main road pabo, aru bi namibo, aru kheti pabole ase de. Kunba kheti khan ahi kena ase. Gari ahi ase. Bacha moi jun he ase naki kuishe, kunuba manu bi ahi ase toh. Kheti te hol kuribole hobo taikhan te. Aro bole ma aro bacha tai jun ahi ase. Ham nai ka ase? Em, ha nai ka. Oh. Bacha toh ekdam aste aste para ahi ase. Kheti bishi dur ase na, tai bi dukh pai thakibo. Amo, neng la? Dukh paise naki? Kotha bi kura nai. Hasi ase. Same rasta yate de, yate nami jabole ase de. Etu khan toh dhan bi lagai loise. Etu sapa para mokai toh olai kena dikhi ase. Bishi nami olai ase. Mane? Oi. Utu khan tu phale, alag phale jaise toh. Moi jun la rasta phale aha nai toh. Toh. Sob ke pai kheti puncha nai. Olop time lagi ase. Bishi ene nami bole ase de. Etia toh punchi bole time hoi ase de. Olop bi namibo. At least 20 minutes to namibole ase. Aya, thing bekha toh nokobi. Thing bishi bekha ase. Tenga. Saman bishi bhari hoa karne bacha ekta toh age para punjishe, piche la bacha toh. Toh moi lobole ahibi koa karne tai moi lobole ahishe. Etia toh kheti punji jaise. Motor bhal para olaise de. Etu tu sugar cane aro etu tu cucumber. Mokai bi lamba hoise. Mokai, kuchu, marcha. Marcha laga. Tomato, local tomato, chutu chutu. Etu long beans ase. Oh, etu khan ola dikhi na toh bishi khushi pai. Ekta excitement ekta ase. Bhat khabole ase etu mokai toh. Etia olop kam kuribole ase, etu jaga olop sapha kuribo. Hat te olop rest kuribo. Pani bika khan khai na aro kam te jabo de. Rati nohoa ke de. Etia 4 baje, 4 baje hoi jabole ase. At least 1 hour na. Ena kam kuribo de. Pineapple hi chutu ase. Nahi na bishi deri hoi ja karne bia hoi jaise. Moikhan la trap te paisile. Olop enia kam kuri ase de. Mane 1 or 2 hours enia kam kuribo evening te. Kali olop sosta hobole karne. Etu bi sob thik kurina loi dibo lagibo. Tai toh, ajin ki koa? Ki lobo koa etu khang de? Pinu lobo. Pinu. Moi toh pinu toh ki koi ase najane. Tai toh yimkhiung laga kotha kuri ase. Yimkhiung na? Yimkhiung laga kotha toh olop jani na ase tai toh. Etu para khuchu lobo koi ase. Khuchu tate rakhi na ase hoishe tai la ama para. Etu khundibo de toh. Miss toh etu sapha kuri ase. Murgi toh dhurile toh fine thabo toh. Aya. Yate ase aro. Moikhan tinjun toh sabi, yate kheti te night hold kuri ase. Toh moi bhabishe kam pa ghurai na toh eman dark thakishe. Torch light lobole, light bukhibole pahuri jaishe. Toh light on kuribi na, ki hoishe? Ki hoishe koina, kheti te kotpa light thakibo koina, moikhan light bukhibole pahuri jai na. Enika jui para he lead kurina bohi ase de. Etu duita toh phone toh ase na. Phone bi ase. Dusra, ini light toh nai toh na. Ane, apni ki banai ase? Ha, suka ruti banabole laga. Aching do. Chutney toh fish tin te bana toh ki, kiman bi taste abole la ase. Aro moikhan la sabji dikhi toh sabi, kettle te, kettle atha kurina. Aro upai nai moi toh. Bhat khai ase de, etia toh moikhan. Miss. Thik para khabi. Bhal para khomabo na. Khabo, khomabo, kali morning uthibo aro khabo. Kam thik kuribo. Moi la thali te toh patta pabo de. Etia toh rati hoi jai ase. Imane kam kuribo de, makhi bishi ase. Toh, kali la vlog te log kuribo de. Bye.